kaham logerok nirok nai tongdi bwswk bo jail ni form ronai bangmani borok si kwbangma hai se. Ang khe roni phaiba, ang roni phaiba, ang sak. Nairok borok belai kwbang. Khe nirok nugwi tongkha na, hwnkhe boni je rally tei rok borok khe belai borok bangnai, tei bangnai miya phuru bo aswk kwbang. Daily, daily no omo aswk kwbang. Hwnkhe nirok naidi le. Aswk borok kwbang hwnkhe nirok belai nuk tongkha na, belai borok chama nirok je video pai aswk nai tongkha. Hwnkhe police ni ma. Sob jail police. Belai borok kwbang. Ai, borok se hau hau. Jail police kwbang. Form joma roni bangmani aswk borok kwbang. Ani borok bangmani jail police oro joma roni form oro SDM o. Joto jail police oro. Oro no sok bai hai wng tongbai bo. Sob jail police, sob jail police. Nirok ani vlog video no like, comment, share khlai bai jadi. Aswk nung no belai chamung tongo. Ulai naidi. Ulai. Belai, belai borok kwbang hai se, lengka borok kwbang. Baksa se khulok ya kho, ulai naidi. Staff hwnkhe phaiya kho. Video pai sa nai tongmani bagwi hambai.